Ouais, c'est vrai que c'était un départ assez étonnant avec du vrai, du crachin et puis quelques heures après le départ, en fait, on a eu le ciel bleu qui est arrivé. Mais c'est vrai qu'au moment du départ, en plus, on était juste après le passage du front et on s'est retrouvé avec les vagues pile dans la tronche et du coup les bateaux ils cognaient assez fort sur la première heure de course. Et c'est vrai qu'en manche après, ça cognait aussi assez fort avec beaucoup de mer. Bon, on est rentré dans le vif du sujet, quoi. Ouais, bah écoute, ça va bien. Sous le soleil du golfe de Gascogne, la nuit a été un peu dure parce que il y avait très très peu de vent. J'avais pris un tout petit peu de retard sur les quatre copains là, hier, comme on a fait du reaching comme des furieux à travers la Manche. Je me suis bien accroché, mais c'est des allures où les foilers vont bien et je me suis fait un peu rattraper par la petite bulle anticyclonique et j'ai dû faire du sud pour m'en sortir et du coup j'ai perdu pas mal de terrain ce matin, mais rien de grave. Mais bon, le bateau va bien et je suis super content. Non, parce que je pense que je vais aller comme ça jusqu'au Cap Finistère à mon avis et j'espère ne pas avoir un petit empannage à faire pour me recaler et puis on va empanner je pense au niveau du Cap Finistère. Ce soir, je m'attends à retrouver des vents forts au Cap Finistère, donc il va falloir que j'anticipe bien et que je prépare bien mes manœuvres. Ouais, bah c'est sûr que ça fait bizarre de se retrouver en course. Et voilà, j'ai pas eu beaucoup d'entraînement avant, donc j'essaie aussi de me dire que faut pas que je m'enflamme trop parce que j'ai pas encore forcément les meilleurs réflexes sur le bateau. Donc voilà, j'essaie de bien naviguer proprement et de regarder ce que font les autres. Pour l'instant, c'est du plaisir parce qu'on a des bonnes conditions et je vais à mon rythme. J'essaie de travailler au maximum sur le bateau. Voilà, là, j'essaie de me réapproprier le bateau et pour l'instant ça se passe super bien.